Baibal Cathiang ka rel lai. Rom dal nganak caang khat. Atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem. Jesuh Khrih nih cun kan zumhnak thawngin Pathian velngeihnak chungah cun a kan luhpi i cu chungah cun atu hi kan um. Cucaah Pathian sunparnak kan i hrawm ve te lai ti kan i ruahchan i kan tha a nuam. Sunparnak kan i hrawm lai. Pahnihnak cu Matthai dal nga caang nga kan rel lengmangmi a si. Nun a nemmi cu a lung aa lawm. Nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih an kamhmi hna kha nan co lai. A pathumnak phungthluk bia dal 11 caang 20 le caang li. Mi pakhatkhat nih siang tein a ṭhet lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tinsih chih in a um i herhbaunak lawng kha aa miak ko. Nun va siang law na rum lai, midang kha va bawm hna law an in bawmh ve. An in bawmh ve lai. Kan Khrihfa kan sinak ah hin ahopaoh nih khuaruahhar ah an chiahmi cu zeidah a si tiah cun Khrihfa bu an dirhka bakin temhinnak an tuarmi hi si, hremnak an tuarmi hi si. Kannih kan ruah ning ahcun Khrihfa kan si hin thluachuah vanluh hi kan hmuh thluahmah lai i zeipaoh he nuam thluahmah lai tiah kan ruat nain Khrihfa hmasa mi hna kha Khrihfa an si bakin an hrem colh hna. Le kha hremnak kha AD 300 tiang AD pakhat in hei thok ko sih AD 30 in hei thok si la mu 300 tiang kha an hrem hna. Le a cheukhat cu vailam cungah bittiling in an tah hna i mei in an khangh hna i zan ah meivannak hna an hman hna. Kanmah holh in cun zinan ek an toih hna i cucu meivannak hna an rak hman hna. A cheukhat cu atu i boxing thongh bantuk khin chiandeih rawl ah an rak hman hna i chiandeih nih zeitluk in dah fahnak a tuar khawh lai, fahnak a pek khawh hna lai ti khan cuticun harnak in an rak tuar. Le cu harnak cu zei nih dah harnak an tong ko nain an zumhnak kha zei nih dah cuticun ṭhawng lakin a tuah hna ti si ahcun ruahchannak nganpi an ngeihmi nih khan an zumhnak cu ṭhawnter hna i AD 300 tiang hi Khrihfa temtuarnak lawng tein Khrihfabu tuanbia hi a khat. AD 300 le kum thum ah hin Constantine an timi siangpahrang pa hi nawlngeihnak a vong ngei. Hi Constantine hi a nu hi Pathian a zummi a si an ti. Le a nu hi bawi phun si lo, sal phun deuh. Sal phun zong si men la lo, sal phun ti cun ṭial lo dawh ka palh sual la. Hi Greek miphun hi bawi phun an timi si loin mi sawsawh te khi a si. Pathian a zum ngaimi si. Constantine a nu hi Pathian a zumh caah Constantine zong hi Pathian zumh ve dawh a si ti kha an zumh. Le kha a ngakchiat lio tein mu a hong upat i ralbawi a vong si tikah tuanbia ah an hmuhmi cu a mang ah hin vailamtung hi i put law cu vailamtung cun ral doh law na tei ko lai ti kha a mang ah a hmuh i cu vailamtung cu a ruah tikah hihi Bawi Jesuh Khrih vailamtung a si tiin a hmuh i cu thlacam nenh tein vailamtung cu put in ral a doh tikah khan Constantine nih hin Rome Empire timi a voikhat a voikhatnak cun ka palh sual lai kum thong kum 300 le kum thum khan Constantine nih hin Khrihfami ram timi a van ser. Cu hlan vialte hremmi kha atu cu Constantine siangpahrang a vong si khan amah nih vailamtung ai put i ral teinak khan Khrihfami khan vong kar i kapkhat len Khrihfami nunning kha a nuam deuh nain a ṭhat ve lonak cu Khrihfami hi kan ṭhawn deuh paoh ah mi uk kan hmang ti si. Uk rumro khan duh ve i Constantine hnu ah hin Khrihfami hi he tiah ramdang ah an kal i rili ral ah hin he tiah ram khan va lak ve an ti. Cu lakah Kha tuanbia kha cu sau tuk ka chim cun ṭhat lai lo ca. Cu lakah thil dawh lo ngai pakhat a hung chuakmi cu Makha Constantine hnu ah khan Khrihfabu kha pahnih ai cheu i pakhat kha nichuahlei ah a ummi pawl kha Orthodox tiah an ti hna i nitlak a ummi pawl kha Roman Catholic tiah an ti hna. Orthodox pawl cu atu Russia ram ah tampi an um, Syria ram ah tampi an um. Atu Syria le Russia an i dawtnak zong khi Orthodox tampi ai tel. Nitlak lei a ummi Rome pawl cu Roman Catholic timi pawl tu kha Europe ram ah an um i an pahnih in uknak an i cheu hei ti ko usih Khrihfabu in cun mu. Le cu lakah Pope nih hin thil tampi tuanbia hin minung pakhat lawng si hlah Pope an i thlen lengmang mi nih khan a hrawk ve i cu a hrawkmi lakah zeidah a si tiah cun Khrihfa mi i a chuakmi paoh hi cu Khrihfa an si ti i an chuahka tein tipilnak pek i sanctification an timi khi tuah i cu hnu ah cun Pathian min in annih kha Khrihfa ah luh. Cucu luh ruahrawh hnu ah khan cun cheuhra cheukhat zong kha ana bakin pek. German ram tha cun cheuhra cheukhat ti ana bakin pek a si le atu tiang zong a si rua tiah ka ruah. Scholarship te hna a tam ning hi khuaruahhar si. Cuticun an rak tuah tik hna ah a tawinak in ka van chim si ahcun Martin Luther timi pa nih hin hihi a hmaan ṭung lo ti kha a van chuahpi. Hihi kan biaknak hi a hmaan ṭung ne lo, Khrihfa kan sinak vialte zoh tikah a hmaan ṭung ne lo ti i anmah nih cun 96 thesis an ti i Roman Catholic biaknak hi a hmaan lonak 96 kha ṭial i biakinn ah tar an ti. Amah hi chuah a duhmi kha si lo ti si. Roman Catholic in chuah a duh lo nain Pope nih khan amah kha Roman Catholic in a chuah i anih kha excommunicate a tuah i cucun bu dang ah ai ṭhial i cu Martin Luther nih a tuahmi lakah atu tiang a nungmi zumhnak pakhat cu zeidah a si ti ahcun atu nai i Bible ca ka relmi Rom dal nga caang khatnak kha a si an ti. Mirang holh in justification by faith ti si. Kan zumhnak in thiam coter kan si ti ka si. A zummi cu Bawi Jesuh Khrih a zummi cu thiam coter kan si ti kha Paul nih Rom khuami hna sinah a van kuatmi kha atu nai i ka relmi cu a si. Atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem. Pathian he ai ralkahmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin zumhnak in thiamcoter kan si. Kan hnu Hawaii i retreat kan kal lio ah khan Reverend Thla Or Hrin nih thlarau thlarau ṭhanchonak kong a kan cawnpiak i cu a kan cawnpiakmi chungah ka duh ngaimi pakhat cu atu ka chimmi zumhnak i thiamcoter hi a si. A zum lomi cu thiamcoter khawh a si lo. Le a zummi tu cu thiamcoter kan si i thiamcoter kan sinak kha hika Baibal ca chungah a langmi cu Pathian sunparnak kan i hrawmnak nih a langhter ti kha va rel ṭhan te hmanh u. Cu thiamcoter kan sinak nih cun sunparnak kan i hrawm ve. Kan i hrawm ve te dingmi zong a si i Bawi Jesuh chimh ding in cun atu te zong hin kan i hrawm cia. Le cu sunparnak kha na lung chungah nai hrawm ve lo si ahcun thiamcoter na si lo men la. Phundang i ka chim si ahcun kha sunparnak kha Pathian sunparnak kha tlawmpal te tal na chung um ve lo ahcun na piangthar lo men la. Zeiti maw i ka piangthar ti phunphai na um hmanh ah khan kha sunparnak asiloah thiamcoternak te kha na chungah um ve hau. Cucu Thlarau Bawi nih a kan chimhmi si. Aman tuk ka ti. A cheukhat cu a ti amah chimmi mu biakinn chung lawng ah hallelujah kan ti le kan au le thla kan cam le heh tiah kan lam le kan i hlok le a leng ah khan thiam kan thiamcoternak kan sinak pakhat hmanh lang kho ti lo a ti. Sunparnak zong kan i hrawm kho ti lo a ti. Ka lung ah hin um ngai ve. Kei hi bungtlang ah a chuakmi ka si tikah bungtlang ah siangkaimi ka si tikah hin thau hrawng bungtlang hrawng ka hei ruat tawn cu. Kan hei hlim ning, kan hei lam ning, kan hei aukhuan ning thau hrawng rang na kan ngakchiat lio ah. Sihmanhsehlaw a leng i kan chuah tikah makha biakinn chung i Pathian thiamcoter kan sinak kha a leng ah a lang ti lo ai. Capo in ka ti tawn atu hin live in a kan zohmi zong an um lai hmailei zong an zoh te ko lai nain thil hmaan cu thil dik cu thil dik a va si ko lai. Thauna cu A le B kan i ṭhen le kan vai rem lo ning Pathian thiamcoter kan sinak kan vai hrawm khawh lo ning sunparnak kan comi vialte kan vai hrawm khawh lo ning. Kan va lam ngai ṭung ning. Hihi ruah lo awk a ṭha rua lo tiah ka ruah. Reverend Thla Ur Bawi Hrin nih a chimmi ahcun biakinn chung zarhkhat ah hin suimilam 168 a um a ti. 168 chungah biakinn chung suimilam pahnih te lawng hi thiamcoter kan sinak le sunparnak vialte kha biakinn chungah he kan au kan i hlok le sihmanhsehlaw 166 cu a leng ah khan zei rel lo in kan va um cang ai ti. Pathian sunparnak hi kanmah chung i tlawmte a ummi midang he kan i hrawm tikah hin a nuam. Cucu zei ah dah a langh bik tiah cun Bawi Jesuh Khrih nun in kan nung chin lengmang ee tiah Sathlah or Bawi nih timi si. Sunparnak kan van cawh paoh ah Khrih nun in kan nung chin lengmang. Khrih nun kan cawng chin lengmang. Kan dawt lomi hna zong kan i hnek le kan dawt hna. Kan rem lomi hna zong kan i hnek le kan rem hna. Cu dawtnak um ṭung lo, remnak um ṭung lo ahcun thiamcoter khom khi kan va si hnga maw si lo hme ti kha ruah ngai ding cu si. Jesuh Khrih nun in nun cawn chin lengmang. Paul bia ka chim seh cun Korin kuat khat dal hi kha cang khat kha rel hmanh u. Keimah zong nih Jesuh Khrih nun ka cawn bantukin ka nun hi a cawn ve u tiah Paul nih a kan ti le Jesuh Khrih nun cawn chin lengmang kha thiamcoter kan sinak a langhnak bik a si ti kha tuzing ah hin sa thla or bawi hin chimmi kha van chim chin ka duh. A pahnihnak Hawaii a kan cawnpiaktu cu Sa Hrang Hlei si. Reverend Hrang Hlei nih a kan chimh ve mi thil vawlei lei thil ko khi a lo ngai nain ṭha tuk ti ka ruah ve mi pakhat cu dah si tiah cun minung hi kan i pehtlaih ning thil pahnih lawnglawng um ti pehtlaihnak ah hin mu. Cu thil pahnih cu Mirang holh in transform timi le transaction timi pahnih lawng um ti. Transform timi cu mi pakhat pa kha na va dawt, na va zawnruah, hiti na um ah khan khapa ṭhatnak ding caah na thlenmi kha zeihmanh tuaktan loin hi pa hi va ṭha ko seh ti na va thlenmi kha transform cu a si ti. Transaction timi cu transaction timi cu vei mirang holh in a thiam in nan theih ko la le chawi zawrh si ko. Fanga na ka pek le fanga man kan pek la. Fanghra man na ka cawk le fanghra man kan pek la ti kha si ko. I zawrh kha. Na ka tuah piak si le kan tuah piak ve la na tuah lo le tuah lo. Pastor pa thla kan inn i thla na cam lo si le kan daw la lo cheuhra cheukhat ka thawh la lo hei ti phun kha ma. Asilo na ka zulh lo caah khan vei um ko seh ti bantuk. Pastor te le kap seh cun Khrihfabu pawl cheuhra cheukhat na thawh lo le cun nan inn ah thla ka cam la lo ti a ri kan khiah i a man kan tuak i kanmah le kanmah a man i transaction kan i tuahmi kan i cawkmi le hi hi pa cu vai thleng ko seh ti kan tuahmi thil pahnih lawng a um ti kha sarang lei nih a kan cawnpiak ve. Thiamcoter pacu pahnih cu kei fonh. Thiamcoter a simi Jesuh Khrih nun a cawngmi nih cun hi pa hi ka tuahpiak lai hong ka tuahpiak ve seh. A cu ka thin kan meeting lio ah khan dakaw ka ti cu hi nu cu ka chawn ti la lo ti ka cu a si awk si bak lo. Thiamcoter mi nih cun a Jesuh Khrih nun teh ka cawn ne la ti kha. Cucaah cun kan Bible ca chung i ummi thiamcoternak hi zumhnak in a ra i cu zumhnak in thiamcoter kan si hnu ahcun sunparnak kan i hrawm timi a ngaingai ti ahcun Khrihfabu hi Bawipa sunparnak ai hrawm awk kan si ai hrawmmi kan si awk si. Kan i hrawm khawh lo ahcun a zeidek kan bau aho dek a bau ai hrawm kho lomi pa ai hrawm kho lomi nu kha a bau tiin ruah ding si ko. Mathai dal nga atu nai ka relmi caang li caang nga nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah timi hi sunparnak kan i hrawm tikah ma cu nunnemnak te cu chuak i cu nunnemnak nih cun lunglawmhnak a chuahpi ti kha naite i commentary ka relmi ah a um i. Cu commentary ka relmi ahcun kha nunnem tikah zeitindah lunglawmhnak a chuah timi a ṭialmi ah pakhat a chimmi cu commentary cu hrilhfiah mu. Cauk pakhat pakhat pa nih a ṭial le cu cauk ahcun va rel u law kan thluak umtuning cang hin nan theih la le cu thluak umtuning cang nih cun zeitindah nunnem nih hin lawmhnak a chuahter ti kha na theih ko lai ti kha cauk pakhat kha ma cu hrilhfiah nih cun a refer le cu cauk cu a min ah hin Master Your Emotion timi a ti le ah vei ah Amazon ah seh ka cah le ka cawk le ka rel ko ka ti ka cah le ka rel. Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi nunnemnak he cun ai pehtlai lo nain lunglawmhnak he cun ai pehtlai rua tiah ka ruah. Cutu zing aan tawi tein chim ka duh. Hi pa chim ning ahcun kan thluak hi zanzan ah mino sinah tlawmpal te ka chim. Kan thluak hi amah le kaan dah cio in a um an ti. Compartment a ti le zanzan ka chim zia ka thiam lo. Compartmentalization timi a um a ti. Amah le kaan dah cio um le a thinhunnak thluak te, a ngaihchiatnak thluak te, cun a ke kalternak thluak, a ke lei ke kalternak ti kan a um dih a ti. Ka lung a pem ngaimi ka rel hin kanmah kan sayamah ci sayamah ename sepa kan ti le anup a vapa voikhat cu a tuaitu ruangah a um hmun bak ah a zeng caw a zeng le a zeng ka ti tikah khan lephiat a zeng le an van rem le sizung ah he ti an van thlop le a vong that ah hin khuaruahhar ngai simi cu amah kha Karen a si ko nain Karen holh le Kawl holh bak a philh cu a thiammi cu Mirang holh lawng bak a thiam le a thluak nih khan te khomphet khomphat a rak ummi pawl kha mu Karen holh a thiamnak te lawng kha rak um le a dang sorry Karen holh le Mirang holh a thiamnak te lawng kha a ṭha le Karen holh le Kawl holh a thiamnak kha a rawk cu le kan thluak hi oh hi pa ṭhial mi hmaan ngai te a khomphat tete pi rak um tak hi amah zawn ten rak um Ma cu a zawn ah cun a ti a saupi va um le a tawinak in ka van chim la. Hi kan thluak ah hin nuamhnak kan timi lawmhnak kan tinak zawn te a um ti. Ma cu lawmhnak kan timi nuamhnak kan timi a khansatu te thluak zawn ah cun zeitik ah dah kan i nuamh ti ahcun dopamine an ti D O P A M I N E dictionary ah um set lo. A thling te pakhat um le cu a thling te nih cun cu thluak te a va tuam tikah hin kan i nuam tawn a ti. Tahchunhnak ka chimmi cu video game kong a si. Ngakchia pawl zei ruangah dah video game ah khan an nuamh ti ahcun an van i cel i khi ah khin makha dopamine te cu a hong chuak ti cu an van i cel i kha game te kha an van tei bak ah khan cun kha dopamine nih khan makha thluak zawn te kha a dihlak te tuam le an i nuam tuk. Makha an i nuamh tikah khan kha nuamhnak te kha an hlam le a donghnak ah cun a suai hna ti addiction ti kha mu le cu dopamine te cu si ti kan rawl a ṭam tuk tik i cu kan rawl a ṭam i kan van ei ah khin dopamine te cu hong chuak le kan thluak te cu van nuamhter ti kan ngaih tukmi hna he kan van i ton ah khin kan i nuam tuk i cu dopamine cu a chuak ti Motor ṭhapi cawk kan duh. Kan ngiar lengmang kan ngei rih lo. Kumvui ah kan cawk te la kan ti kan van i khon le cu motor ṭhapi kan van cawk ahcun dopamine te cu hong chuak le kan thluak kha van tuam le nuamhnak a chuak. A poimi cu kha dopamine kha artificial a hei ti le tuah chommi in na tuah sual si ahcun an suai la ti. Casino suaimi hna kha mak a si. An va kal an vai ka an vai ka le phaisa kolung ti hong tlak i zali van chuah kan cun dopamine te hong chuak a nuam tuk makha nomnak rumro khan kawl le casino kal lo nan cel ti lo. Cu nomnak cu Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi nomnak he hin ai khat ve ko ti si. A ngaingai tiah cun hi pa ṭial ning ah hin kha nuamhnak kan ton ruangah hin thil pakhat Kawl holh in awngmin muh Mirang holh in achievement kan ton ruangah vawleicung hi kan i nuam zungzal la ti um lo ti happy ever after timi um lo ti happily ever after timi a um lo ti kan i nuam nain cu nuamhnak cu a dih lengmang ti Tahchunhnak pakhat a chimmi Kawlram ah ngapali timi pinle kan che cu ai dawh taktak vawleicung ah ai dawh pawl si rua tiah keimah le zong nih hin ka ruah ve. Minung tampi nih an hong zoh. Va phak ka i nga pali hmuh ahhin cun kan lungthin khi a nuam bak. Khi dopamine cu te va um ko rua mu. Zeizong khi kan i ruat la aw cu Pathian sermi vai dawh hringhran cu kan ti kan i nuam. Asinain zarhkhat hrawng ca mi bak kha nga pali kan hmuhmi zarhkhat hrawng um ahcun a dih. A zungzal te nuamhnak ti kha um lo. A nga pali a ummi le bang nih cun a zoh zong an huam ti lo. Kan nih nih ṭha tuk i kan ruahmi kha. Niagara Fall ka hmuh ka ka khuaruahhar. Ka zoh cim bak lo. A zeitin mi Pathian thil ser hi vialte ti va tam va tlak ning ai dawh. Sihmanhsehlaw a pawng a ummi Niagara Fall pawng ummi cu a zoh huam ti lo. Le cucu minung kan thluak hi macuka zawn te cu dopamine a hung um paoh ah ai nuammi te kha ai nuam zungzal lai ti um lo caah hin dawkaw hi pa ṭial ning le Bawi Jesuh ṭialmi zong ah hin vawlei cung hi nuamhnak hi kawl tuk duh hlah u. A dong peng, vawlei cung dawmnak cu a dong peng, a ek peng. Zeitluk phaisa na ngeih zongah ka lung a tling ti um bal lo. A um kho bal la lo. Inn ṭha pi kan cawk le kan i nuam a hmaan ko. Kei na hi telephone ṭha hi ka duh tuk le a chuak thar paoh kai cawk. Zeithla hnga tiah ka ti peng, ka chuak thar kan deh ahcun nuam teh. Sihmanhsehlaw tlawmpal um le 14 a chuak atu 15 chuak hoi la le 15 cawk hau hoi ko la. A dong ti rua la lo. A hram thawk te Rengkun ka um lio ah a cucu Rengkun hmanh i kan va um ti iPhone zei ka ngeih lo thil dang vialte kai sum kai sum le tinga bakin kha lio tinga tam tak oh kai cawk an ka hngar ning LBC Khrihfabu nih hin iPhone zong hmu zong hmu bal lo cu iPhone nih a kan nuamhter maw caan zei maw zat cu a kan nuamhter he sihmanhsehlaw a kan nuamhter thlu kho lo. Mah le duhmi cio si le ka pa le pawl hna hi ramvaih a hei duh ning ram an vaih an vai nuamh ning asinain ramvaih nih hin an nunnak a nuamhter kho hna maw nuamhter kho hlah. Ka pa nih a ka chimh tawnmi cu nengpi hna kan van hmuh kan kah khi cu um lah kan kah hlan hrim khi nuam tuk ti kan van zoh i kan van i ngiat ṭhawng hna cu nuam tuk ti cu dopamine kha va um cu sihmanhsehlaw a kah le a sa ei duh maw ti a sa cu ti men ka pa tina nengpi sa cu kan duh lo cu. Vawlei cung thilri nih hin kha dopamine a chuakmi kha a ngaingai tiah cun a kan a suaitu a kan suai le thil chia hrutu a chuahpi le cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi nunnemnak te hna tu hi a zungzal in dopamine kha a chuahtertu lunglawmhnak a rak si. Hmuh lei nakin pek lei ah hin nuamhnak a tam deuh ti zong hi a hmaan cu. Pe hmanh kha dopamine kha chuak la. Na hmuh lei ah hin dopamine a chuak kho lo cu. Cucu kan Bible cauk i a van chimmi le hika i kan ka pehtermi a si. Nunnem ti hi Mirang holh in merciful tiah an ṭialmi an van lehmi khi si le merciful ti hi nunnem sawsawh khi si lo ti kha voi tampi kan chim cang. Dawtnak khi ai tel chih cu kha nunnemnak ah khan mu. Cucaah cun sunparnak kan i hrawm. Thiamcoter kan si le sunparnak kan i hrawm la, thluachuah kan i hrawm la tiah cun nunnem bak hau. Na nunnem lo ahcun sunparnak zong khi hrawmh khawh a si lo le cu hrawmh khawh a si lomi sunparnak kha na ngeih lo si ahcun kan nun chung hi kan nuam bal la lo vawlei cungah hin. Nizan ti ni te ah Twitter an timi kei le bang cu voikhat Twitter hi ka lut ve le a lu zia zong ka thiam lo mi kha ka va follow na le a follow zong ka thiam ti lo le ngol ko ne ning ka ti ka kai ngol lo lo. Elon Musk timi pa nih billion 44 na cawk an ti cu ka khuaruahhar tuk a cu Twitter te zei kan rel lomi te a billion a va tam. Dopamine, sorry, dopamine hi a va lut ve hnga maw Elon Musk thluak an ti ka ruat. A zei khi dah a vai nuamh hnga? Atu hi a rianṭuantu zatceo a lay off hna an ti. A phuah hna ti si Elon Musk nih. thong sarih le zanga phuah cang hna an ti tu ai. London hrawnghrang le bang cun buai tuk an ti cu. Vulei chawva nih hin sunparnak a kan hrawmh khawh lo ning Elon Musk te hna ka lung an um ngai. Hakkauhnak te hna nih sunparnak a kan hrawmh khawh lo ning. Hi nih hin kan Lairam te hna i kan i nuam tuk kan rak timi zeizong paoh kan rak i hrawmmi te hna a rak nuamhnak hi mei hlah ma si ka ti. Kan Khrihfabu in voi tampi ka chim lengmang le hei chim nolh lengmang ko ning. Ruahsur i a inn ngaidi a lawk kho lo i a zut dingmi kan muh hna i hi hna inn cu ngaidi lawh piak hna usih ti innpa nih buti chumh zau in inn kan lawh piakmi hna tukum cu ruah zut lo tein um seh ti kan rak timi hna kha lawmhnak kha kan thluak chung i a ummi nun a nemmi cu lunglawmmi nan va sinah ti he hin ai khat. Cu kha lunglawmhnak te kan neihmi hi America nih kan van i phurh i cu America nih kan Khrihfabu chung kan nunter ahcun kei cu thiamcoter kan sinak zong hi kan Khrihfabu in sullam a ngei la ti hi ka lung ah um peng. Kha kan Pathian nih a rak kan pekmi dawtnak chungin Bawi Jesuh Khrih kan zumhnak he kan fonhter i thiamcoter kan sinak kan van hmuhmi nih hin tunai i phungthluk bia chung i ka relmi he kan kan fonh ahcun mi pakhat khat nih siang tein a ṭhenh hna i a rum chin lengmang a ti. Hi zong hi keimah nih hei chim ning law cu zumh ding zong a si lo. Sihmanhsehlaw Baibal nih a chimmi si ko le siang te ṭhen ahcun rum chin lengmang ko cu. A dang pakhat nih tin sih chih in kan hnu le tin sih kong kha ka fianter cang le ching lo ko ning. A um le herh baunak lawng te ai miak chin lengmang ko ee a ti. Na khiar deuhdeuh la, herh baunak tam deuhdeuh la. A caancaan ahcun dawtnak hna hi khiar tuk hlah usih. Mi ca caan kan pekmi hna khiar tuk hlah usih. Pathian nih a kan pekmi dawtnak hna a sunglawi tuk, ṭha tuk. Hi dawtnak hna hi khiar i sian lo i mi dawt lo rumro hna hi sunparnak zeitin hme kan vai hrawm khawh hnga? Dawtnak hna siang ko hna usih. Kan hnulei lio ah Rengkun kan um lio ah hin mangkai pa kan hei ti lengmang Pu Biak Mang kha cataract nih a tuah i a mit cing ah kai i Thun Metra timi sekhan ah mitkhuai ah va kal. Ai ai ṭaihsai ngaimi kawl holh cu ai ṭaihsai ngai ko ai ai tong kho ngaimi cu Buhmuci van kulh kha cataract cu rak si ve le sekhan ah cun a hung ve cu. An pahnih cu an mit an i hlai le an mit cu an huh hna le khua an hmu lo le an holh duh ning mak mi holh duh veve si van kulh si biak mang si nai ngai zi duh taktak ve mi si kan va leng tawn hna le an biaruah dong lawi hlah ti sela an khan ahcun sau lak in kan to ter van kulh nih a kan chimhmi pakhat cu Buhmuci Khun Nawng timi a um ti ka chin pa Pathian duh tuk atu chan holh in mi piangthar bak si me myo sitek ka tu ciang o ci khi rak tuan ni vun te hna nih an rak upat ngaimi ni vun hlan ah captain rak ngah cangmi si Buhmuci Khun Nawng Ni vun nih cabinet a van ser i cozah a van ser ah khan Khun Nawng cu cabinet member ah au ve. Le Khun Nawng nih timi cu zungkai lo caan an kei hi cu thawngṭha bia va chim ko ning ti le khe era era ti dai le pu to ro rang khin thawngṭha bia va chim tawn ti Khun Nawng kha. Uncle Khun Nawng te ti ni vun nih van ti le thawngṭha bia chim ah kal an ti ah au amah kan herh ti le helicopter bak an va lak tawn ti cu. Thong kan 60 kum nga 60 kum ruk hrawng hrang khan. Cu ahcun Khun Nawng hi minun nem, minun ṭha, hawi he sik duh lomi, raltuk le thiam taktakmi, sikan nei taktakmi si. Pathian a zumh khawh ning khuaruahhar si. Ni vun hi a lung a re theih i hi ana ka tingmi hi zeiti zawn in dah ka kal lai ti a tuaktan khawh lo paoh ah hin angka thla van cam ta a ti tawn ti. Cucu Van Kulh nih a kan chimhmi a si. Ni vun hi Pathian zum lomi si cu. Sihmanhsehlaw Bumuci khunnawng chungin nunnemnak sunparnak a chuah tikah khan a zum lomi ralbawipa vawlei cung i miṭhalo cem ti hmanh ah an ti ve mi ni vun nih hin Uncle Khun Nawng thla van kan campiak ta a ti tawn. Cucu Khrihfa kan zumhnak i a lang ding taktak cu si. Thiamcoter kan sinak taktak, zumhnak kan ngeihmi taktak le hmai le ruahchannak kan ngeihmi taktak cu a zum lomi hmanh nih an kan zoh i aw na Pathian sinah thla kan campiak tiah an kan fial dingmi khi kan si. Cucaah cun tuchun ah hin Bawipa zanriah kan i hrawm hna la. Hi Bawipa zanriah kan i hrawmmi nih hi a sawhsawh si loin Pathian sunparnak na co vemi, Pathian thluachuah na co vemi, zumhnak na ngeih vemi le a biapi bik in thiamcoter na sinak kha midang sinah kan hmuh khawhnak dingah hi Bawipa zanriah hi sullam ngei tein kan hmang hna lai i kan Khrihfabu zongah cu thiamcoter kan sinak cu hmunkhat ah langhter kho hna usih law ti kha tuzing ah sawm kan duhmi hna a si.